Gitu, Jay. Wah, lumayan juga itu epromannya. Baru berangkat gua. Baru berangkat. Tuh lihat tuh. 30 kali. 30.000. Ya iya. Tuh. Itu gua pinjem dah. 15. Ini Lah, mau dipinjem aja. Cuman 30.000 baru dapet. Lah elah, pinjem 15, ntar habis maghrib gua ganti dah. Maghrib masih jauh ah. Gua pengen beli kopi, beli rokok. Lah kan sama, Ep. Sama apanya? Lah sama namanya. Lah ntar juga habis maghrib juga lu bisa beli kopi, bisa beli rokok. Lamaan. Kalau lu belum ada gimana habis maghrib? Ada pasti. Alah, so tau lu. Ya ilah, ono bos Hanun bayar utang sama gua 50.000. Kagak dah, belum pasti, belum tentu, males gua. Lah Roman, lu kagak percayaan amat dah sama gua. Ya bini gua perluin lagi perlu dah. Kamu gua apaan sih lu? Ini gua tambahin dah jadi 45 gua gantinya. Gua pengen ngopi, Joy. Ya ilah, kopi mah lu bang pesan aja di warungnya Andri. Lu ngutang. Lu sebutin nama gua. Bilang Bang Joy yang bayar. Dikasih kagak? Lu tahu. Anjir. Ilah, lu mah tenang-tenang aja dah. Kalau nama gua mah di mana-mana berlaku. Bingung gua, Joy, belum beli beras, Belum beli beras. Belum beli kebutuhan rumah tangga. Bini gua ngamuk mulu, Ngamuk apa sih dia? Roman ngamuk kayak macan. Kurang mulu duit. Ya ilah, lu nasihatin bini lu. Neng, sayang, apa gitu panggilan lu dah. Abang udah banting tulang, sampai tulang pada bengkok ini di kaki. Kagak pada bengkok, cuma bengkok gimana sih? Lah istilah, iya istilah kasarnya, sampai pada patah ini tulang roman-romannya. Gini, Joy, Apa? Belum bikin skincare, beli skincare gimana? Buat bini. Skincare apa sih? Yang buat oles bukan sih? Bukan. Itu minyak urut namanya. Ah, ilah lu norak banget lu. Lu roman-roman kelahiran tahun berapa sih namanya sampai norak Gua gitu? kagak pernah perawatan, Joy. Ah, ilah.